Setre guys, babon guys. Ini orang gue sesar mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya. Kali ini saya akan casting. Ini spotnya. Saya akan memancing di seberang sana. Spotnya lumayan bagus itu. Semoga ada Babon. Teman saya dapat babon guys. Tuh. Ikan apa itu? Apa bro? Woi, babon. Babon guys. No. Setre guys, babon guys. Ini orang gue sesar mas. itu yang poin itu bos. Wih, mantap cuy. No, yang poin bos. Buka pancing. Enak cuy. Soek. Ora ya. Asoy. Mantap coy. Mantap. Babon tawes ini guys. Babon tawes. Mantap. Terima jadi fotografer lah. Terima jadi penonton bos. Suporter. Jadi suporter ini. Aduh. Jen, mantap. Ini spotnya Sungai Lukulo bos. Sungai Lukulo ini.